สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ga laˇ peuˬ k'o le, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkeh lawˇ daꞈ a shaˍ le, chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkeh lawˇ daꞈ a shaˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ le naˍ, Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Vaˇ peuˬ muiˬ g'a caˇ laˇ, vaˇ pfuhˇ ma g'a caˇ laˇ. Vaˇ peuˬ muiˬ leh vaˇ pfuhˇ ma meh teˇ yaꞈ tiˉ yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ shehˆ แชร์ le, กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Gaˬ la le naˍ, yaꞈ puiˉ chaw gaˬ loꞈ la vaiˇ ve mehˍ. Loꞈ la vaiˇ ve chaw tawˆ e tuˬ ve awˬ k'e kuiˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ puiˉ haˉ cuˉ loꞈ la vaiˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ shehˆ แชร์ le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ, teˇ kaꞈ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ k'oˆ le, teˇ kaꞈ k'o mvuhˇ yeˬ a laˬ. Teˇ taw teˇ taw ceh laˬ law mehˍ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ chi hk'a zuhˆ e laˬ ve maˇ heˆ law. Yaꞈ sheh ngaˬ oˇ paˇ awˬ le, oˇ paˇ awˬ, kaˇ yaꞈ k'aw ceˇ maˬ dawˬ shaˍ kehˍ paˇ oˇ paˇ awˬ k'awꞈ la ve chaw po htoˇ mvuhˇ yeˬ g'a jaˇ gaˇ laˇ ve. Hk'e te leh, chaw paˉ k'awꞈ huiˍ la ve chaw mvuhˇ yeˬ a laˬ laˬ ve law k'oˆ ma. Mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ le chi hpfuhˇ kaꞈ teˇ hkuˇ baˆ ceh laˬ ve law le, awˬ kuiˬ awˬ kuiˬ ceh laˬ ve law. Saˍ sai k'oˆ kaꞈ hk'a zuhˆ e laˬ ve maˇ heˆ law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Teˇ hkeh law daꞈ shaˍ le ngaˬ sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ hkeh law heꞈ mehˍ. Yuˬ hkanˍ leh teˇ hkeh law laˇ sheˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ a laˬ le a, yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ a laˬ le a, hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ le, sa taˇ bvuhꞈ taˇ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, oˇ paˇ awˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Hk'e te leh oˇ paˇ awˬ ve awˬ lawn kaꞈ le, chaw paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ แชร์ nyiˇ แชร์ shehˆ แชร์ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve ceˇ le, piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkeh teˇ pawˆ lehˬ taˍ yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ le naˍ, teˇ peu-eˬ chehˇ a nyi shaˍ le. Hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le naˍ, Facebook paˇ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ le. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ paˇ-ehˍ, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ paˇ-oˬ, chi teˇ hkui 210 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ le. YouTube hpawˇ 210 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. Hk'e k'o, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ teˇ peu-eˬ k'awꞈ nyi nyi shaˍ. Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ 433 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. OK, taˍ k'ai chehˇ a piˇ a yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ leh yaꞈ puiˉ ngaˬ kanˉ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw, loꞈ la vaiˇ leh awˬ tawˆ e vaiˇ tuˬ yoˬ. Le awˬ lawn k'o, awˬ lawˉ paˍ baˉ heꞈ ve awˬ lawˉ paˍ g'a g'awˬ hk'awꞈ e cawˇ ve k'oˆ ma. Kaˇ daꞈ le teˇ hpawˇ le le kaꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ. Kehˬ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ la hpawˇ chehˇ-aw ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ a lawn k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ loꞈ e tuˬ yoˬ. Lehˬ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ mvuhˇ kaˆ shehˍ ma le pawˍ tawˆ la na e ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ maw leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ maˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ naˉ le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw mvuhˇ haw hk'aˇ suh peꞈ pa k'ai puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ awˬ lawn mehˍ. A loˬ, teˇ nyi teˇ nyi kaꞈ peuˬ vaiˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Kanˉ g'awˬ te k'o, naˍ liꞈ k'awꞈ chiˇ nyi k'o, awˇ naˍ liꞈ gaˬ awˬ lawn le. A loˬ, ponˬ k'ai ve vaiˇ jaˇ mehˍ le, naˍ liꞈ awˬ yanˇ kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ teˇ chi ha pa awˬ to baˬ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suhˍ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-aw. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ Facebook fan page le Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ naˉ, nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ ceh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ laˇ leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, กดไลค์ กดแชร์ te leh le chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ fuiˍ taˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ ve shawˉ pawˍ ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ naˉ le. Chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน hpawˇ lehˬ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve awˬ ti lehˬ กรุงเทพ hpawˇ leh le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ leh teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ kaꞈ k'awꞈ laˬ maˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ oˬ law le 20% taˍ leh 40% awˬ hk'aw lo ceˇ. Peuˬ aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ 30% taˍ leh 40%, Htaiˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40% taˍ leh 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60% taˍ leh 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le mvuhˇ yeˬ k'awꞈ loꞈ la maˇ law mehˍ le, 40% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o chi hk'aw ve awˬ yanˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ, chi hk'awꞈ paˇ awˬ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ le meuˇ aꞈ maˇ pawˍ tawˆ la ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ ha pa peuˬ la hpawˇ Htaiˇ leh le mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma awˬ shaˉ teˇ hpaˍ meuˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te aˉ leh le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 11 ha pa hpawˇ law k'o, taˍ gawˬ leh kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ, mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma pawˍ tawˆ la ve naˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ kaꞈ maˇ maw leh maˇ kaꞈ maˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ. A ciˉ kaˆ jaˇ ve chaw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ ceh tiˉ ceˇ. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'e taw maˇ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law kaꞈ k'awꞈ na sheˍ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chi kaꞈ, yaꞈ nyi lehˬ le yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cehˬ awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o le, โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chaw peuˬ laˇ htaˇ te laˬ muiˬ jaw ve aꞈ kehˉ plus hpehꞈ ve chaw laiˉ ceuˬ daꞈ ve hpawˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. A ma hpawˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn teˇ yanˇ lehˬ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve taˍ yehˇ g'a ve ceˇ. Nyiˇ yanˇ teˇ yanˇ le hpu kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve kaꞈ g'a maˇ ve 2000 baꞈ taˍ leh 2500 baꞈ hk'a gaˬ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le delivery k'oˆ ve mawˇ le shaˍ caˇ ve Grab teˇ hpaˍ geh awˬ ve mawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ chi ve yehˇ g'a ve ceˇ. Mvuhˇ shawˉ 6 naˍ riˍ taˍ leh le mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ hk'a gaˬ naˉ le delivery teˇ hpaˍ aˉ hk'aw hk'a gaˬ le Grab teˇ hpaˍ mawˇ g'awˬ shuˍ la ve chi hk'e ve aꞈ mawˇ teˇ hpaˍ shaˍ leh pa caˇ hpehꞈ ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ vuiˬ maˇ g'a ve yehˇ maˇ g'a ve naˉ le huiˉ vuiˬ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ law k'o maˇ g'a ceˇ. 指数แอลกอฮอล์ vuiˬ ve maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ เสริมสวย te ve le uˉ k'oˍ nyuˆ ve nyiˇ ve teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ โครงการคนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ yehˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ plus k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve lehˬ le, chi teˇ ha pa 29 nyi te aˉ leh kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ lawˉ teˇ pawˆ 11 nyi 11 ha pa awˬ hk'aw lo g'a hpaw yehˇ ve ceˇ. Le hk'e te leh g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le. A ciˉ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le ลงทะเบียน ve chi แอปเป๋าตัง cawˬ ve teˇ moˍ law k'o naˉ le โครงการคนละครึ่ง chi ve ngaˬ kaꞈ yehˇ k'oˆ leh le, g'a nyiˇ haꞈ yuˬ ve ceˇ le. 20 nyi taˍ leh 26 nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ceˇ mehˍ, 20 laˬ g'aˇ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ haꞈ caˍ nyiˇ leh haꞈ yuˬ le แอปเป๋าตัง cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ heꞈ ve chaw law k'o g'a ดาวน์โหลด veu laˇ leh g'a ติดตั้ง ve naˉ le แอปเป๋าตัง g'a สมัคร ve leh le G Wallet htaꞈ g'a caˉ ve ceˇ. Le hk'e te aˉ leh 20 nyi taˍ leh 26 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui kaꞈ สิทธิ์โครงการคนละครึ่ง plus k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a nyiˇ haꞈ yuˬ ve ceˇ mehˍ. Oˇ hk'e htaˇ leh yehˇ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o teˇ nyi ve aꞈ le neˇ hui paˇ awˬ 200 tawˆ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ kaꞈ 200 keu laˇ k'o, teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 400 yehˇ k'ai g'a ve ceˇ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi cehˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'oˆ ve taˍ ve ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˇ htaˇ law k'o, 10 hk'awꞈ htaˇ taˍ g'a ve yoˬ. Chi beuꞈ chi yaˇ nehˬ kaꞈ le online hpawˇ suh mawˇ hawˇ caˇ puiˉ-oˬ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ 16 hk'awꞈ ve aꞈ kaꞈ taˍ piˇ k'ai ve ceˇ. Le chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง awˬ lawn naˉ le. Hk'e k'o baꞈ hk'aw co teˇ moˍ teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le, nawˬ hui awˬ g'a hpawˇ teˇ cawˬ ve teˇ kuiˬ tawˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ naˉ le. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ te aˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi chaw le shi kaꞈ teˇ pawˆ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le shi hpfuhˇ 33 pawˆ taˆ ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi chaw 1400 baꞈ taˆ ve ceˇ. Teˇ pawˆ-e kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo shi hpfuhˇ taˆ ve chi ma ma maˇ cawˬ jaw ceˇ. Yaꞈ nyi chaw 33 pawˆ taˆ ve awˬ hk'aw lo 1400 baꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o le shi caˆ naˉ le awˬ caˆ te tawˆ ve 1 baꞈ ve 63,150 baꞈ. ceˇ mehˍ. Hkawꞈ muiˬ ngaˇ hinˉ ve awˬ paˇ awˬ neˇ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e k'o, shi caˇ shi laˬ piˍ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ le, ha lehˬ kuiˬ cawˬ maˇ le, awˬ mehꞈ g'a ve tiˉ yoˬ le. Shi caˇ teˇ baꞈ ve awˬ sehˉ kaꞈ gaˬ e la naˍ maˇ suhˍ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ hpu chaw uiˍ la ve le. Hk'e k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ ve hpu เงิน dollar chi teˇ hpaˍ chi yawˇ e ve law mehˍ le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 32 baꞈ hk'e ceh g'a ve le. Chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ hpu uiˍ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ ve le hpu dollar teˇ hpaˍ pa g'a ve kaꞈ chi maˇ heˆ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o, chi teˇ ceuˬ Aˍmeˍriˆkaˍ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ hpu feu laˬ ve maˇ k'oˆ, ca geuˆ la ve law k'o, a ciˉ tuˉ k'o maˇ cawˬ naˉ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ le yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh le te law k'o, aˉ shaˍ le a lo shaˍ chi hk'a bon kaꞈ โทรศัพท์ te laˬ-oˬ le, yawˇ awˬ g'awˬ la-oˬ k'oˆ ve naˉ, โทรศัพท์ te laˬ-oˬ le. Te law chi k'awꞈ k'ai shaˍ le a lo, te law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui ต้าหนู จังหวัดเชียงใหม่ le ต้าหนู เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˉ le, suˉ liꞈ ไฟฟ้า hawˉ kuiˬ awˬ te lonˉ yuˬ g'a ve ceˇ. Hk'aˬ teˇ taw le k'oˆ k'o le mawˇ awˬ le, หนองปลาครั่ง le อำเภอเมืองเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ceˇ. Le chi ve awˬ hk'aw lo po htoˇ suˉ liꞈ ไฟฟ้า yehˬ lonˉ โกดัง ngaˬ teh leh hawˇ ve law ceˇ. Hk'e k'o le chaw chi teˇ hpaˍ suˉ liꞈ โกดัง chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ leh hawˇ k'ai chehˇ ve kaꞈ 30,000 g'aˇ law ceˇ. Maˇ awˬ ve mawˇ suˍ paˍ rider le mawꞈ htawꞈ Grab g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ le tcuh leh hk'e te vuiˬ daꞈ chehˇ law ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ pawˆ yuˬ g'a ve mawˇ teˇ kaꞈ 5000 peꞈ leh awˬ hpfuhˇ kaꞈ laˬ hk'e nyiˇ laˬ hpfuhˇ ceˇ mehˍ. Le chi kaꞈ suˉ liꞈ ไฟฟ้า ngaˬ hui เชียงใหม่ หนองปลาครั่ง teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ hk'aw hpawˇ yuˬ g'a ve ceˇ. Le a lo jaˇ mehˍ le suˉ liꞈ ไฟฟ้า chi kaꞈ awˬ tawꞈ ma hehnˇ jaˇ k'oˆ kaꞈ, taˇ dawˬ taˇ hawˇ k'oˆ kaꞈ maˇ da le. Suˉ liꞈ ไฟฟ้า chi awˬ hkawˇ hpiˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Yuˬ g'a ve law k'o, muiˉ kaꞈ muiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o hawˇ paˍ kaꞈ muiˉ ve naˉ le, dawˬ paˍ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve le. Hawˇ paˍ law k'o muiˉ ve le, dawˬ paˍ law k'o haꞈ shaˉ piˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ aˉ chaw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saꞈ ca hkaˇ pon g'a g'awˬ e cawˇ ve htaꞈ pa taw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e ma ceh tiˉ g'a k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ kaꞈ 1300 g'aˇ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ 564 g'aˇ taˆ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ shawˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ sa taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ le. Hk'e k'o, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ pawehˇ lonˉ hk'aw mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ te leuˉ a heꞈ mehˍ te lawˆ ve 30,000 baꞈ le. Chi teˇ hkui maꞈ caˉ hpu teˇ hkoˇ 1500 baꞈ g'awˆ chehˇ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ nu awˬ ceˇ haiˬ-oˬ le, 17 nyi taˍ leh 19 nyi le ceˇ haiˬ ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e ma ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.